Seemtirnak a tumpi 49. Jacob in a fapa pawl hrang a netabik thucahnak. Cun Jacob in a fapa pawl a ko ih, "Hmunkhat ah khawm awk uhla, hmailam ah nan tlun ih thil a cang dingmi ka lo sim cia hai ding," tiah a ti. Ra uhla ngai uh, Jacob ih fapa pawl, nan pa Israel thusimmi ngai uh. Reuben, ka fathlir, nang cu ka thazaang na si. Patling ka si hnu ih ka neihmi hmasa bik na si. Ka fapa pawl lakah a cak bik le a hngal bik. Nang cu tilian bangin mi thinsatthlap na si. Mi thupi bik na si dah lo ding, ziangahtile na pa ih nusung rori na sualpi, na pa ih ihkhun parah na kai ih na balter. Simeon le Levi cu unau an si, an hriamhrei cu mi ih thisen luangnak ah an hmang. An thuthup relnak ah ka tel lo pei, an khawhkhannak ah sercih ka si lo pei, ziangahtile an ai a thok tikah mi an that, nomhnak men ah cawcang kaiza an satcat. An thinhengnak parah camriamnak um seh, ziangahtile an thinhengnak a luar tuk. An thinlingnak par khalah camriamnak um seh, ziangahtile a siakha tuk. Jacob ram sungah ka ṭhendar thluh hai ding, Israel mi lakah ka thlekdarh thluh hai ding. Judah, nang cu na unau pawl in an lo thangṭhat ding, na ral pawl an hngawng in na kai ding ih na hmaiah na unau pawl an kun ding. Judah cu kiosa no bangtuk a si, sa a deh thluh in a rohnak ah a kir sal. Ka fapa Judah cu kiosa vek a si, a dawk awk thuahthlo ih a vung bok sal, zohman in an ṭhang ngam lo. A siangpahrang fung a keng ih a tesinfa pawl cu uktu an si ringring ding, miphun tampi in ngunkhuai an pe ding ih upatnak in a hmaiah an kun ding. A lakno cu sabit kuang ah a hreng, sabit kuang ṭha bik ah, a hnipuan cu sabit ti in a sawp, thi bangin a senmi sabit ti ah. Sabit ti a innak ah a mit cu thi bangin a sen hreihre. Cawhnawi a in ruangah a ha cu vur bangin a var fiahfiah. Zebulun cu tifinriat kap ah a um ding, a tikap tla cu tangphawlawng colhnak a si ding. A ram cu Sidon tiang a kau ding. Issakhar cu a cak zetmi lak a si. A phurritmi thilri tom hnih karlak ah a bok. A colhnak hmun a ṭhatzia le a ram a nomhzia a hmuh ruangah thilrit phur dingah a zaang cu a ṭum ih hnaṭuan khung ṭuantu sal ah a cang. Dan cu a miphun uktu a si ding, Israel miphun pawl vek thotho a si ding. Dan cu lamzin kap ih rul vek a si ding, zingthla ih turh neihmi rulha vek a si. Rangkebeuh ah a cuk ih rangtotu cu dunglam ah a hlon. Maw Bawipa, nangmah ih ruahnak ka hngak. Gad cu fifir pawl in an si im ding, asinain an do ding ih an dawisuak ding. Asher ih loram ihsin rawl ṭha a suak ding, siangpahrang ih eitlak rawl a si ding. Naftali cu a tlan duahdomi zuknengpi fano mawi zetzet neimi vek a si. Josef cu hramlak ih lak cerhti kiang ih a tlanmi lak bangtuk a si, tlangpar ih lak note vek a si. Zaangfahnak nei lo a ral pawl in an hual, an li le an thal thawn an dawi. Asinain Jacob ih Pathian, ziangkim ti thei ih cahnak le Israel ih lungpi, Israel ih khaaltu thawngin a li cu a khiak thei ve lo ih a bantha cu a cak teltel zet a si. Na pa ih Pathian, nangmah a lo bawmtu le a lo thluasuahtu, ziangtinkim ti thei Pathian in van ihsin thluasuahnak cu ruah bangin, leihnuai khal in tidai bangin, te le fa, ṭilva, sumhnam thluasuahnak thawn. a unau lakih mi hleice dingin serhsiammi Josef ih lu parah thleng thluh hram seh. Vangwi fual le rawl hlantling in thlaithlak le rawlṭhuan thluasuahnak, khuahlan ihsin a rak ummi tlang ih thluasuahnak le kumkhua a hmunmi tlangpar ih duhnungza thil pawl cu a unau lakih mi hleice dingin serhsiammi Josef ih lu parah thleng thluh hram seh. Benjamin cu a hrang zetmi cinghnia paak a si. A deh ciami cu zinglam ah a ei, zanlam ah a ngahmi sa cu a thlekter ciamco, tiah a ti. Hi pawl hi Israel miphun 12 an si ih an hnenah an pa ih thucahmi an si. Pakhat hnu pakhat anmah thawn a mawi tawkin thluasuah a pekcer a si. Jakob ih thihnak le phumnak. Cun Jakob in a fapa pawl hnenah, "Ka pu le ka pa hnenih feh ding ka si thlang. Kanaan ram Mamre ihsin nisuahnak lam Makpelah ah Hit mi pa Efron hnen ihsin ram le lungkua cu thlan hrangah Abraham ih leimi a um. Cutawk ah in run phum pei. Cutawkah Abraham le a nupi Sarah phum an si. Isak le a nupi Rebekah khal cutawkah phum an si thotho. Keimah in ka nupi Leah khal cutawkah ka phum zo. Cuih ram le a sungih a ummi lungkua cu Hit mi pa hnen ihsin leimi a si," tiah a ti. A fapa pawl hnenih a thucahmi a ṭheh vete in Jakob cu a ihkhun parah a ke a com ih a thaw a cem cih ta. Cuticun a pu le a pa hnenah a feh ta a si. Seemtirnak a tumpi 49.